Кӑрлачӑн 25-мӗшӗнче ҫулталӑкра чи хаваслӑ та илӗртӳллӗ уяв – студентсен кунӗ. Ӑна республикӑра 70 ытла ҫамрӑк паллӑ тӑвать. Вӗренекенсен пурнӑҫӗпе республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев кӑсӑкланчӗ. Канашри техникумра вӗренекен Сергей Васильев малашне нефть тата газ енӗпе аслӑ пӗлӳ илесшӗн. Чӑваш Енрех юлас ӗмӗтсем пур. Вӗренсе тухнӑ ҫӗре предприятисем уҫӑласса та шанать. Халь ӗҫ профессине алла илет. Студент пурнӑҫӗ питӗ килӗшет тет. Халӗ ӗнтӗ икӗ училищӗрен пӗр техникум тунӑ та пире ҫӗнӗ оборудованипе тивӗҫтерчӗҫ. Халь практика пуҫланнӑ пулин те эпир уже нумай оборудованипе ӗҫлетпӗр. Чӑваш Енре 2015-мӗш ҫулта ҫамрӑксен ҫичӗ центрне тата вӗсен правительствине хута яма палӑртнӑ. Унта пултаруллӑ яш-кӗрӗм хушма лапамсемпе усӑ курса хӑйсем палӑртнӑ проекчӗсене пурнӑҫлама пултарӗҫ. Вӗсем ҫулсерен тӗнчери форумсемпе слетсене, Молгорода, Иволгана, Тавридана, Селигере тухса ҫӳресе ӑсталӑха туптаҫҫӗ. Инженерсемпе техника кадрӗсене хатӗрлес енӗпе Чӑваш патшалӑхӗ тӗллевлӗ ӗҫлет. Вӗреннӗ вӑхӑтра студентсем ӗҫпе тивӗҫтерекенсемпе тачӑ ҫыхӑну тытаҫҫӗ. Диплом илнӗ ҫӗре вӗсене предприятисем ӗҫе вырнаҫтараҫҫӗ. Шупашкарти механикӑпа технологи техникумӗнче вӑтам пӗлӳ илекенсем валли ҫичӗ вӗренӳ программи пурнӑҫланать. Вӗсен ӑнтӑлӑвне палӑртса республика Пуҫлӑхӗ стипенди илмелли сертификатсем парнелерӗ. Победителем международных и всероссийских конкурсов. Регина Кубайкина, Анастасия Алексеева, Александр Петров, Республика.